Samuel wauhkataya pas ba wina, sapta 8, bors 1 bara sapta 9, bors 27 ba kat. Wan Dawan Aisa Gâd, man luhpiam Jisas Kraist, wan Dawan ninara tingki kli maikisni naha awarkara, Dawanki. Yang nani man bilam painkira lamara kli dimi aulna naiwa, Dawan, yang nani want sna man bilam ba tanka briaia. Help ai muns, Dawanki painkira, naha bila yamni hulikira yang nani aisi kaikamna ba, naha sturka yamni. Waitna nani rayakara, upla nani rayakara, Dawan, takan sturka ba yang nani ra ai smalkaia want sma bara yang nani sin, Dawanki, taimka brimna want sma. Aisa painkira, bamna aik yang nani man yang nani tai brima, want sna man yang nani tai brima. Upla manas, Dawan, brin daukras sa man ta brima, ba mihta upla manas tiwaia ra auya, upla manas aihma wakisa, Dawan. Bamna help ai muns yang nani ra, Dawanki, man yang nani tai bris, man yang nani kingki bara, Dawanki, ai mangks. Jisas Kraist painkira, Dawanki, yang nani tilira bal dims. Bara naha smalkanka yamnikira aula ba sin, muihki nani laikra nani kupiara takaskan kabia Jisas ninara. Amen. Dawan bila painkira lamara aula sa naiwa ba lika Samuel wauhkataya sapta 8, borska 1 ba wina wan taura wabia, yawan bara kaiki kabia. Israel ba king makabisa, Samuel ra king kum mangki yabia makabisa. Naha warkka na kat ba Israel ra king apu sa. Samuel ba sika witin nani witka aimaki ba, bara sin ki Dawan wal sin sturi aisi ba. Samuel ba Dawan bila baikra sa, Dawan uplika sa Samuel ba, bara nahara naha warkka na kat ba, naha waitna Dawan waitnika tara Samuel ba wihta ai mangkisa Israel kuntrika purara. Bara nanara Israel nani ba asla takan Samuel watlara wan ramara. Bara bara asla taki Samuel ra makabisa king kum mangki yabia, nesan nani wala ai kingka bri ba baku witin nani sin king kum mangki yabia makabisa Samuel ra. Bamna kaisa aisi kaikaia Dawan bila painkira ba borska 1 ba wina, yawan aisi kaikan kabia baha lika borska 5 ba kat. Samuel pat almuk takan kan bara, ai luhpia nani ba Israel witka nani mangkan kan. Ai luhpia almuka nina ba Joel, bara ninkika ba nina Abias. Witin nani Berseba ra wihta aimaki kan. Ban sakuna luhpia waitna nani ba ai aisika dauki kan natka baku daukras. Witin nani lika lalah lalihkra nani takan. Upla nani wina lalah brin bara lâ kasak daukaia kan ba daukras. Bara Israel almuka nani sut asla aidruban Rama ra Samuel wal aisaia. Bara witin ra win: Kaiks, pat man almuk takisma, bara luhpiam nani man yabalkam ra wapras. Ba mihta yang nani brin ai daukisa man bui king kum mangki wankaia, bara witin bui wan laka nani daukbia, nesan wala nani ai kingka bri ba baku yang nani sin briaia. Yawan nara kaikisa Samuel ba pat almuk pali sa. Bara Samuel luhpia waitna nina wal nara takisa Joel bara Abias. Samuel pat almuk sa. Witin Israel wihtika tara ai mangki kan bara prapitka sin. Bara nanara Samuel almuk takan bara ai watlikara ai luhpia nani ba wihta mangkan, Joel bara Abias wal. Sakuna tawan almuka nani ba nara Samuel ra queja kum bri aula bara makabanka sin kum. Wisa: Samuel, man pain yang nani tai briram, pain yang nani tai brisma, an sin pat almuk sma. Tanka wel Samuel ba pat pruaia baila kan. Sakuna luhpiam nani man wamplika ra mangkram ba wisa, man yabalkam ra wapras. Bara ba mihta mamkabisna yang nani ra king kum mangki aikma, kau man pruras sma bara. Nahara Israel luhpia nani king kum makabisa Samuel ra. Baha brinka Israel luhpia nani king kum briaia brinka ba pat wihka wina baha brinka ba witin nani kupiara bara sa. Man kaikas sma Wihta nani wauhkataya ra sapta 21, borska 25 ra baku aisan kan, baha brinka ba witin nani ra bara kan. Israel luhpia nani ba luki kan ba sika, witin nani king kum bribia kaka lika, witin nani ra help munbia, ai waihla nani mapara aiklabaia sin karnika yabia, bara sin aita bribia, bara sin diara manas adarka tapia ba wapni aimakbia, diara kumkum yakaurira ba, lâ nani kumkum sip pain wapras ba, king kum bribia lika, aita uplika tara kum bribia lika, witin nani lukan ba pain wabia, pain wabia lukan. Nanara wisa Samuel ra, man luhpiam ba Pain atia kaka yang nani king makabamna apia ba wiaia want sa. Sakuna man luhpiam nani ba sika man yabalkam ra wapras. Man yabalkam mangkram ba kat waras, man wapisma baku wapras. Dia muni ba patka bara sa? Yawan nu apia sa Samuel ba diaura mistik takan. Samuel witin experience brikan, Eli watla bila patka ba kaikan kan. Bara nu apia sa dia muni bahara mistik takan. Samuel luhpia waitna Joel bara Abias wal ba lalah lalihkra kan. Lalah laik taka mihta lâ nani wapni daukaia kan ba wihta baku witin nani sip wapni daukras kan. Lalah aibapan taka mihta upla raitka sin tiki kan. Bara upla dukia sin dakbi yabi kan, dukia apia, lâ dimaia taim dukia apia kuna dukia baku dakbi yabi kan, kan lalah aibapi kan ba mihta. Samuel lika baku apia kan, Samuel ba Gâd sibrinka tara brikan ba mihta lâ nani ba tankira bara lâ kat dauki kan. Ya raitka bri ba bahara raitka yabi kan, ya raitka apu ba raitka yabras kan. Sakuna Samuel luhpia nani ba lika lalah lalihkra kan, bara ai aisika laka nani mangkan ba kat witin wapras kan. Yawan nani Dawan waitnika manas wan watla bilara baha patka bara sa. Man kaikaia sip sma nahara Israel luhpia nani ta briaika waitnika tara nani ba pat brisa. Sip ki pain wapras, trabil kum bara sa, sip aikuki yabal kat impakras, sip aikuki tanka kat wapras, sip aikuki Dawan dia marikan ba kat taukras. Samuel luhpia nani ba ai aisika yabalka ba kat wapras kan. Ani ba yabalka kat wapras kan? Lalah lalihkra kan. Lalah lalihkra kan ba mihta witin nani upla nani ra lalah mana kunin muni kan, bara sin upla raitka yabi kan, raitka apu kan, sakuna kan lalah aibapi kan ba mihta. Baha tanka sa Samuel yabalka ra wapras kan ba, kan Samuel sika witin baku apia kan. Latwankira nani, naiwa pyuara yawan wan witka tara nani manas brisa lalah wantkira nani. Ba lalah wantkira ba mihta upla umpira kum ai raitka bri kabia sin raitka yabras kan lalah aibapan ba mihta. Man naiwa wihta kum aiwalisma ba, man wihta kum pain kaia want sma kaka, Dawan sibrinka wal iwi kaia want sma kaka, nu sma ani ba daukaia sma? Lâ tanka kat dauks. Lâ tanka kat daukma kaka lika man ra pain mai takbia. Upla lalahka brih, upla raitka tikpara, upla umpira kum ai raitka brisa bara man lalah maikras sa wisi raitka tikpara. Lâ uplika manas lalah wal siknis takan, napakan manas lalah wal siknis takan. Napakan manas lalah lalihkra sa, ba mihta witin dimi waia apia dukia nani ra sin dimi wisa. Ba taka mihta napakan nani manas sin naiwa silak ra kauhwisa, kan witin dimi waia apia dukia ra dimi wisa, lalah lihki taka mihta. Napakan nani, baha sikniska man ra mai alkbiara. Napakan maia nani, baha sikniska man ra mai alkbiara. Samuel luhpia nani ra alkan kan sikniska ba man ra mai alkbiara. Samuel ra alkras kan ba sikniska ba. Witin upla dukia tumras kan, upla lalahka dakbras kan, upla daiwra kum sin dakbras kan. Kuna Samuel luhpia nani ba upla daiwra nani dakbi kan, kan witin na wihta na mihta ai raitka bri kan, yaura taibaia ba taibi kan, taibaia apia sin taibras kan. Ya mihta lalah yabuya kaka witin taiban laka bri kan, taibi kan, upla ra raitka tiki kan. Baha ba Dawan Gâd nakra ra yamni apia kan. Israel luhpia nani dia mata Samuel ra king makabisa? Lukanka yumhpa nani bara sa ba mihta Samuel ra king makaban. Nu sma dia muni? Pas ba Samuel luhpia nani ba sika ai aisika laka ba kat iwras kan. Israel nani ta briaika ba pain apia kan naha uplika nani ba. Israel ba ai ta briaika pain kum nit sa. Samuel sika painkira kan, sakuna pat almuk mahka pruaia baila sa, uba pali almuk sa, pat tawa pihwan sa, mahka waia baila pali sa, sakuna luhpia nani ba sip ai aisika yabalka ba kat wapras kan. Muihki latwankira nani, man naiwa aiwalisma ba, man luhpiam nani brisma ba, man yabalkam ba kat wapisa ki, apia kaka man yabalkam ba wina selp ai yabalka brih impakisa ki? Man aisika baku yabal nani marikram ba kat luhpiam ba ba yabalka ra aimangkan sa ki, apia kaka luhpiam ba selp ai yabalka wahbi brin sa? Bara baha yabalka alkan ba ansara bri waisa witin ra. Nu sma ansara bri waisa? Man aisa baku dia muni luhpiam ra help munras, baha yabalka saura alkan ba wina yabal yamni ra mangkaia. Dawan ra makabisna umpira ai kaikbia. Luhpi nani ba tara takbia bara Dawanki yabalka ba wina snayara taubia want apia pali sna. Yang Dawanki nakra ra sari pruamna, luhpi nani Dawan yabalka ba wina snayara taubia kaka. Ai apaha apia kamna, lilia apia kamna. Ba mihta Gadkira puri sunisna, luhpi nani ra umpira kaikbia, bara sin ki yang yabalki alkri ba witin nani sim baku impakbia, huli lakara Gadki sibrinka lakara impakbia, Dawankira rispik munbia laka nani ba tara kulkbia, yang kulkisna ba baku. Napakan luhpi nani naiwa man ansa ansara aiwalisma ba, man aisikam yaptikam Dawan yabalka alkan ba wina man snayara tauram sa ki? Dia muni kli aisikam yabalkara aimangkras, dia muni man papikam baku iwras, papikam upla pain ba, yaptikam upla pain ba, dia muni man baku kapras, dia muni man Dawan yabalka ba wina snayara tauram? Samuel luhpia nani Dawan yabalka ba wina snayara tawan. Dawan laik apia kaikisa wihta nani lalah mana upla raitka tiki ba, lalah mana lâ nani dauki ba. Upla raitka yabaia kan sin lalah aibapan na mihta raitka tikisa. Uplika wala ba ai raitka briaia dukiara lalah aibapbia sa kaka wihta kum ba, ba lalahka ba alkaia apia sa. Bara nanara tawan almuka nani ba asla takan Samuel watlara Ramara, Samuel ba ai watla bara brih iwi kan, baha ba tawan kum kan Israel kuntrikara. Bara bara wi asla taki banghwan, bara Samuel ra wisa: Samuel, man pat almuk sma. Luhpiam nani wihta sau kuna pain wan ta briras. Bara mamkabi banghwisna yang nani man mita king kum mangki aikma, bara wan kingka baku wan ta bribia. Borska 6 wina ai taura 10 ba kat naku wisa: Sakuna Samuel baha bila yamni walras kan. Witin nani bila king kum mangki yabia bara witin bui ai laka dauki kabia win ba. Ban sakuna Samuel Dawan ra ai pura sunan. Sakuna Dawan pana witin ra win: Upla nani diara sut makabi ba kupia laka kat dauks. Witin nani man ra lulki mai swiras, sakuna yang ra sika ai lulkisa, ai kingka kamna ba brin daukras. Ijip wina saki brih balri ba yua wina naiwa kat witin nani ai daukanka ba ban baku baman daukisa bara man ra sin daukuya. Witin nani lika yang ra ai swin gâd wala nani warkka daukaia mata. Bamna witin nani dia man ra makabia ba kupia laka yas, sakuna param pali wis. King bribia bara kingka ba sin dia dia nani briaia ai raitka bri ba sut witin nani wina bribia. Bara Samuel upla nani bara param pali win Dawan dia aisan ba tanka sut witin nani king briaia makabi ba dukiara. Samuel sari takan Israel almuka nani makabanka ba walan taim. Bara Samuel baha sari takan ba wal Dawan mawanra dimi wan. Bara Dawan ra wisa: Israel nani king kum makabisa, dia daukamna? Bara Dawan Gâd bila wisa: Samuel, Samuel, upla nani dia makabi ba baha kat dauks. Witin nani man ra sika mai want apia wiras ba, baha ba yang ra ai want apia wisa. Ai wina brinka bara want takisa, yang ra lika apia. Baha nani uplika ba ta wina baku aula. Yang ra ai want apia laka ba ban sa ta wina, yang mihta Ijip wina pri sakri alba laka wina, sakuna naiwa kat tadi aidul nani ra mayuni ba ban sa, ai kupia aiska wal yang ra tauras Samuel. Man ra mai swiras ba, ba yang ra ai swisa, yang ra ai lulki ai swisa. Dawan sari aisisa nara. Israel nani ba brin daukras kan Jehova Gâd ba witin nani ai kingka kabia. Yua kumi Israel luhpia nani tilara sinskira waitna nani lalma wina balan kata sika makabi walan. Anira sa yu nani kingka aisubi takan ba? Baha sturka ba wal Jerusalem tawanka aiska ba turban tara kum takan. Kan waitna trinsar nani bal makabi walan anira sa yu nani kingka aisubi takan ba yang nani balri witin ra mayunra yabaia. Baha sturka ba King Herodes kiamara sin diman. Bara King Herodes tawan almuka nani asla daukan bara makabi walan anira yu nani kingka aisubi takaia kan, kan prapit nani pat aisan kan ansa ra aisubi takaia kan ba. Bara prapit maika wauhkataya ba aisi kaikan bara win, witin ba Betlehem ra aisubi takaia sa. Bara Herodes witin ikaia lukan tukta sirpi ba. Jisas ra misbara kaikan sirpi lupia pyua wina, bara ban sin dus prihnira saban. Pailat lâ watlara brih wan kata. Bara Jisas wihki waitna wala kum ai implikra kum wal saki bapan nina Barabas. Ba wal saki upla nani mawanra saki bara Pailat bui makabi walan: Man nani ani ba pri sakamna want sma? Bara upla sut ba ai bila baikra saki winan: Barabas ba pri saks, Barabas ba pri saks. Bara nanara Pailat bila win: Bara man nani kingkam wisma na wal dia daukamna want sma? Win taim tawan uplika al sut bila win: Yang nani king wala apu sna, yang nani kingki kum an brisna, baha sika Sesar, yang nani king wala apu. Witin ba dus prihnira sas. Barabas ba pri swis, Jisas ba dus prihnira sas win. Upla ba ta pyua wina ai Gadkara latwan apia ba marikisa. Dawan ba witin nani kingka kan. Witin nani ta brin, main kaikan, plun yaban, tasba yaban, witin ba king, kuna want apia win. Jisas bila win: Yang kingki laka ba na tasba wina apia sa. Na tasba wina katna kaka, yang suldaduki nani ba taiwan aiklabaia kan. Kuna yang kingki laka ba heven wina sa. Yang kingki laka ba wan nakra kaikira balras, yang kingki laka ba upla kupiara sa, Gad kingka laka ba man nanira sa. Baku sin Jisas ai smalkanka kumra naku win: Man nani Gad king ai mangki laka ba pas pliks. Israel nani nara Gad king ai mangki laka ba plikras, waitna king ai mangki laka ba plikisa. Latwankira naiwa man ansara ai walisma ba, man ya tam bribia want sma, waitna kum apia kaka Gad? Man ya tam brisa? Man selp own famalikam ta brisma, or apia kaka Gad man tam brisa? Baibil wan marikisa, man winam brinka tam bribia kaka prurara mai bri wabia, sakuna spirit tam bribia kaka raya kaiara mai bri wabia. Ani ba tam bribia want sma? Israel nara makabisa king kum, bara Gad bila wisa, Samuel ra wisa, upla nani dia makabi ba yas. Kuna latan wis, param pali wis, king kum ba dia want ba sut yabia, kan witin nani king makabi nara wil bribia. Dawan Gad ba upla kupia brinka ba mapara aiklabras. Man pruaia want sma kaka wel sans maikaisa pruaia. Il pauta ra waia want sma kaka wel sans maikaisa waia. Heben ra wan mai dauki kaka sin, wel heben ra waihma kaka sin sans maikisa heben ra waia. Dawan Gad upla kupia lukanka ba mapara aiklabras, sans maiksa, man ra sa ani ba want sma. Man ra sa tiwaia ra waia, man ra sa heben ra waia, man ra sa ani ba want sma, man ra sa piaia, piaia apia, Dawan man mihtam ra swin. Nara Dawan Gad bila wisa, swis, swis, sans yas. Witin yawan ra wan walras Samuel, yas, king kum want wisa kaka yas, sakuna wis, witin nani dia daukaia ba ai kingka ba wal. Borska 11 wina ai taura aula bara wisa borska 15 ba kat. Witin nani ra win, kingkam brima ba yua wina, naha laka nani ba lika bila kaiki bas. War aiklabaia dukiara luhpiam nani sut alkbia, tila nani war wakin ulaia makbia, wala nani aras aiulra daukbia, wala nani ba witin ai mainka kaikaia makbia, bara ai taura war ra waia daknika nani ra bribia. Tila nani ba 1000 lalka nani makbia, wala nani ra lika 50 waitna nani lal makbia. Insla dadaukra daknika nani sin daukbia. War ra aiklabaia daknika nani sin daukbia. War ra waia dukia nani paskaia daknika nani sin sakbia. Bara luhpia mairin nani sin brih wabia, isin paskaia, kuk takaia bara bri tangkaia. Tasbayam wina, wainkam nasla wina, bara alipkam dusa ma kau pain nani ba alki bribia, bara ai uplika tara nani ba ra yabi kabia. Patam ma nani sut wina, mata wal sip manka ba dakbi bribia, wainkam ma nani ba wina sin. Wihta tara nani ra bara wihta sirpi nani king watla ra wark taki nani ba ra yabi kabia. Nahara Dawan param pali wisa Israel luhpia nani ra, king kum bri balbia bara dia daukaia ba. Luhpiam nani ba ai suldaduka daukbia. War dukia nani paskaia daukbia. Luhpia mairin nani ba wark karna nani dingkbia. Bara sin ki ai uplika nani bribia, bri tayangkra daukbia ai watla ra, ai kwalka sikbaia, ai kwalka sipaia, ai kwalka sipaia nani daukbia. Witin ai dukia nani baku kulkbia, man nani tasbayam wina dakisma patam ma nani ba sin, man nani wina dakbi bribia, man nani wina impuesto mai dakbia, man nani wina diara ailal sakbia, daiwram kau pain nani ba sin, arskam kau pain ba sin war nani ra yus munbia. Wel, ban kaka baha nani dukia ba Gâd mita Israel wina ka dakbras kan, baku makabras kan. Sakuna king kum man nani brin mai daukisa kaka baha kabia witin man nani wina daukbia ba. Borska 16 wina ai taura aula bara wisa, Albikam waitna nani bara albikam mairin nani sin mihtam dakbia. Wark bipkam nani, wainhka nani bara muyulkam nani kau pain ba sin witin nani bribia ai warkka daukaia. Naha purkara daiwan syip nani brisma ba wina mata wal sip manka ba bribia, bara man nani pali sin ai dukia dauki kama. Baha yua ra kupiam kriwan takbia. Man nani kupiam laka kat kingkam mangki briram ba dukiara. Sakuna Dawan lika man nani ra mai walbia apia. Nahara Dawan klir pali wisa Samuel baku Israel luhpia nani ra, witin nani king kum makabisa kuna king kum briaisa kaka, king ba sin ai laka brisa. King ba baku daukbia man nani ra. Baku want sma ki? Bara borska 19 wina ai taura naku wisa: Kupia kraukanka bila nani Samuel bui aisan ba upla nani aman pali walras kan. Sakuna pana win: Wan kupia lukras, yang nani kingki brin ai daukisa. Nesan wala nani baku kaia, witin bui yang nani purira karnika alki briaia bara wan ta brih wabia war aiklabaia. Baha bila upla nani aisan ba Samuel walan bara sut Dawan ra win. Dawan pana witin ra win: Witin nani makabi ba dauks, bara king kum saki mangki yas. Bara Samuel bui Israel luhpia nani ra win witin nani kumi bani ai tawanka nani kat kli tawi wabia. Samuel mita kupia kraukan Israel almuka nani ra dia patka witin nani ra balaia kan ba. Bara witin nani bila wisa borska 19 ra: Kupi lukras. Baku ai munbia sin kupi lukras, lanis tai bribia, war ra waia, bara sin ki taiwan aiklabia kaka yang nani ba wal aitanisna. Kuna Israel nani ba auya tikan, Dawan witin nani tawan aiklabi ba. Dawan witin nani tawan aiklabi ba, Israel ba auya tiwan. Israel ba nu apia sa witin nani win takaia lus tiwaia ba Gâd mihtara ba. Witin nani mihtara apia, king ba sin mihtara apia. King ba plan dauksa war aiklabaia, kuna pura luan laka ba aika Gâd wina yabisa. Gâd sika king nani kingka bara dawan nani dawanka ba. Naha dawan nani dawanka bara king nani kingka ra ba upla ba aima manas want apia takisa. Naiwa Miskitu manas Jisas Kraist ba ai kingka kabia want apia sa. Jisas Kraist ba ai dawanka kabia want apia sa. Mapara buisa, brin sin daukras. Sin nara waitnika nani, Israel waitnika nani bila wisa: Kupi lukras. Lanis yang nani tai bribia want sna. Yawan upla ba wan kupia karna takan taim, dia kum brin wan dauki taim, pain mai takbia, saura mai takbia, kupiam lukras, rait pali. Upla manas baha bila baikra ba aisisa: Yang kupi lukras, prumna pruras kamna, yang kupi lukras, swimna ai swiras kabia, kupi lukras. Manas baku aisisa. Latwankira nani, au sa, rait pali sa, na minit man kupiam lukras. Sakuna awarka kum balbia kupiam lukma, kupiam lukma, ini banghwma, sari takma. Baha kingka man nani mangkisma ba mihta tam bribia, saurkara waia sin tam bribia, bara man nani saura daukma. Rait pali Israel king nani makaban, fas king makaban bara mangki yabuia Dawan mita. Sakuna kaiks dia aura wai ba. Man kau wan taura wabia taim kaikma, King Nani wauhkatayara wabia taim kaikma, Israel ra dia sat kingka nani balan ba, bara baha taka mihta dia takan Israel purara, dia sat klalka nani balan. Israel nara king kum briaia makabisa. Dawan sari takan, Samuel sin sari takan. Bara Israel almuka nani dia aisan ba sut, Samuel bui Dawan ra wih maisa pakan. Bara Dawan bila wisa: Samuel, upla nani dia mamkabi ba sut dauki yas, sut dauki yas. Sapta 9 borska 1 wina, yawan wan taura wabia, bahara sin kaikan kabia, Saul Samuel wal prawuya ba dukiara. Dawan mihta Israel kuntrikara waitna kum king mangkuya. Israel luhpia brinka ba kat, waitna ai kupia brinka ba kat, witin nani laik kaikaia waitnika kum, ai nakrara yamni kaikaia waitnika kum, king mangki yabuya. Yawan upla ba wai winara iwi taim ba, laik sa wai wina dia brin dauk ba kat iwaia. Dawan saura kaiki kabia sin, upla wala saura kaiki kabia sin, man mampara pain sa kaka pain baku lukisma, kupiam lukras. Nahara yawan kaikaisa Samuel Saul wal prawuya. Borska 1 wina borska 9 ba kat naku wisa: Benjamin kiamka tilara waitna kum bara kan, nina ba Kis. Abiel luhpia kan, Serok mulika, ai aisika dama nina ba Bekorat, Afian luhpia waitna. Kis ba kulkanka tara bri waitnika kum kan. Ai luhpia waitna kum bri kan wahma mawan painkira nina Saul. Witin prana brikan ba baku Israel ra wala apu kan, waitna wala witin pawanka praiska pahpaia pura kat sin luras kan. Yu kum Kis birikuka mairin nani ba tiwan. Bara witin ai luhpia Saul ra win: Bus ridi taki biriku nani tiwan ba pliki waia, albikam kum brih taki was. Saul taki wan Efrain ilka biara ra kir taukan bara salisa tasbaia kat luan. Sakuna biriku mairin nani ba sakras kan. Salim bara Benjamin tasbaia sut taukan, bahara sin sakras kan. Witin Sup tasbaia kat balan bara Saul ai albika ra win: Kaisa mahka kli tawi waia, yang lukisna papiki ba nanara yawan wan dukiara kau trabil taki lukisa, biriku mairin nani tawan lika uya lukras. Albika pana win: Naha tawanka ra prapit kum nara sa, upla sut mita witin ra tara kulkisa. Kan diara sut witin aisi ba ai bila win ba kat takisa. Kaisa yawan waia bankra witin wan wibia bara wan yabalka ba wan marikbia. Saul bila: Ban kaka kaisa yawan bahara waia. Sakuna yawan prapit ra prisantka yabaia dukia ba dia brisa? Nanara yawan brit pan apu, prisantka yaia dukia diara kumi sin apu. Albika pana win: Silbar mah sirpi kum yang brisna. Baha yawan prapit ra yaia bara baku witin wan wibia yawan wan yabalka ra waia ba dukiara. Blasi pali pyua lika Israel luhpia kum Gâd wina diara tanka kum walan daukisa bara witin nani aisin: Kaisa yawan diara kakaira ra waia. Baha sika nanara Gâd prapitka wi ba. Bara witin ba sika blasi diara kakaira maki kan ba. Nanara yawan nara kaikisa Benjamin kiamka wina waitna kum nina taki aula Kis. Bara Kis luhpa waitna kum brikan nina makisa Saul. Benjamin sturka yawan nani aimanin luan ra walan, Wihta nani wauhkatayara sapta 17 wina ai taura. Benjamin kiamka ba dan sauhki tikan kan Israel muihnika nani wala bui. Sakuna kau waitna 600 swakwan kan. Bara baku natkara Benjamin kiamka ba kli sahwan. Bara nanara Benjamin kiamka ba wina waitna kum taki aula Saul. Sin waitnika nina ba talika kum sa Testament Rayara sim sat Saul makisa o Sal. Saulo, Benjamin kiamka wina kan, baha sika pal. Bara sim baku nahara Dawan waitna kum nina saki brih taki aula, lukanka raya kum brih aula. Bara waitnika nina ba makisa Saul. Saul ba waitna wahma painkira kum kan, yari pawan kan. Israel tilara waitna kau yari ba Saul kulki kan. Israel tilara waitna apu kan Saul pahpaia kat sin waras kata wisa. Witin kau waitna yari kan, waitna tara, bara sin mawan sin waitna painkira kan. Nakra yula painkira kan, kikra painkira kan. Upla kum sin bui apia wiaia apia waitnika kan. Baha ba Dawan mihta win king mangki yabia ba satka waitnika makabi bara. Waitna tara, karna, pura lalura sinskira makabi nara wel ba satka kum mangki yabia, ai wina brinka dia want ba baku kum mangki yabia win. Bara nanara sim baku baha kaisa Israel kingka kai ba. Bara wisa Saul aisika Kis birikuka nani tiwan. Biriku ba sin aras baku sa kau wira sirpi. Bara witin nani ai diara tiwan ba plikaia blikan auya ai luhpia waitna Saul. Kis mita blikan auya ai luhpia waitna Saul ai albaia wala aikuki ai diara nani tiwan ba pliki brih balaia. Bara ban pliki, ban pliki, ban pliki wan sip sakras. Bara ban tawan wala, ban tawan wala twi biara nani ba plikan sip sakras. Las tawan kum lamara balan. Bara ba kat balan sim sakras, bara mahka kli tawi waia lukan, bara Saul bila wisa ai albaia waitnara kaisa mahka utlara waia kan, kan papiki ba uba ai kupia lukisa kaia sip sa yawan wan dukiara bara kaisa mahka waia. Alba waitna ba bila wisa apia, kaisa naha tawanka nara Dawan uplika kum nar sa. Witin sip sa dia taki ba wai wiaia. Baha pyuara Dawan uplika nani prapit nani bar kan ba nina maki kan diara kakaira. Baha nina ba naiwa saura yus munisa upla manas. Diara kakaira wi taim ba baha ba bruhu nani dukiara aisisa lukisa. Kuna pas taim piuara ba ba Gâd uplika nani kan. Naiwa lika bruhu ba ba nina brihki muni uplara kunin munisa. Sukia nani bara yapi kakaira nani ba, baha nina ba brihki naiwa uplara kunin munisa, bara yawan nani bila sin wisa diara lan nanira yang auna. Baku aisisa. Bara Saul ai albaia waitna wal ba, witin nani auya diara kaiki uplika kumra, Dawan uplika kum, prapit kumra auya bila walara kaka, prapit kumra auya sakuna witin nani bila wisa, yawan waia kuna wai mihta bila baman sa, dia brisabia ki. Alba waitna bila wisa yang lalah ma kum brisna, bara baha kaisa baha yabaia. Bara witin nani wan, Dawan ta pahkisa na waitnikara. Birikuka tiwan natka bak, Dawan bri aula Samuel wal prakaia. Saul Samuel wal prakaia. Kan Dawan Samuel ra pat maisa pakan sa, ya uplika kaia ba Israel kingka ba. Borska 10 wina ai taura aula bara wisa. Baku kabia Saul win, kaisa yawan bahara waia. Witin wal impakan Gâd prapitka bara ba tawankara waia. Tawan dimaia ilka uli auya kan bara, tiara nani tawan ba wina li pahkaia taki aula kan kaikan. Aikuki prawan bara baha nanira makabi walan, diara kakaira ba wal yang nani prawamna sa ki? Mairin nani ba pana witin nanira win, au, sakuna kau bukra wal prauma. Isti was, naiwa tawanra upla nani ba sakripais daukaia watlara sakripais daukaisa, bara witin bahara aula. Man nani bahara wama ba wal witin ba pliks sakripais daukaia watlara plun piaia kau balras bara. Upla nani plun ba pibia apia witin wabia ba kat, kan witin bui pata ba yamni munisa, baha daukbia ba ninkara paiwan uplika nani ba sin pibia. Bara nanara pali man nani mahka was, witin kau balras kaka wal prawaia sip sma. Witin nani takaskras ban impaki kan tawanra dimaia. Bara witin nani auya kan bara yabalra Samuel sin pat taki aula kan sakripais daukaia watla ba ra waia. Saul kau balras kan ba yua kainara, Dawan bui Samuel ra pat marikan kata naha tanka dukiara. Yauhka sim naha warkara waitna kum man ra blikamna Benjamin taika wina. Man bui witin ba batan nani laikma, yang uplik Israel luhpia nani witka kaia. Witin bui witin nani ba Filistian nani karnika wina dakbi sakbia. Yang sin upliki nani kupia lukra ba wal sna. Ai inanka nani ba yang kat uli wan, yang kat uli wan bamna. Samuel bui Saul ba kaikan bara, Dawan mihta witin ra win, baha sika waitnika ba, witin ai dukiara sika yang mai wiri ba, witin sika yang upliki nani witka aimakbia ba. Nahara Dawan Samuel mina tapakisa bara Saul mina sin tapaki bri aula wal prawaia. Dawan ba tausin mani diara takaia ba sut ba nu sa. Ba mihta baha yua nanira Dawan prapitka nani ba nina maki kan diara kakaira nani. Dawan ba kau diara takras taim pat maisa paki kan ai uplika nanira. Dia takaia ba maisa paki kan ai prapitka baku. Bara Samuel ba Dawan uplika tara kum kulki kan baha yuara. Dawan mita pat win kan kau Saul balras kainara, Benjamin kiamka wina waitna kum brih aula sa witin wal prawaia. Saul lika ai dahra nan sin walras Dawan witin ta pahki ba. Nan sin ai dahra walras. Baha albaia waitna, diara kakaira waitna ra bri aula ba sin, albaia waitna aisan ba, ba ba Dawan mita win tanka sa. Dawan diara dauki ba samtaim yawan upla wan mapara tankas baku sa. Kan yawan upla sika diara nani ba luki kaikisa upla baku, kuna Gâd lika Gâd baku luki kaikisa. Bara nanara Saul mina tapaki bri aula, bara Saul Samuel wal prawuya, tawan dimaika yabalka taura. Samuel Saul wal prawan taim Gâd bila wisa Samuel ra, baha sika waitnika yang mai wisatna ba. Samuel Saul wal prawan, lakula daukan, bara naku wisa borska 18 wina ai taura. Tawan dimaika getka bila kat diman bara, Saul bui Samuel lama kat dimi bara makabi walan. Pliskam pali, diara kakaira waitna ba anira iwisa kaka aiwis. Samuel pana win, baha ba yang sika diara kakaira waitna ba. Bal, taiwra uli wap purara, plun piaia Pat wan bila kaikisa, man naiwa yang wal plun pima bara diara nani tanka makabi walaia brin mai dauki ba dukiara lika yauhka titan yang mai wimna, baha ninkara mai blikamna. Saul Samuel wal kakaira apia, fas trip nara wal prauya. Saul waitna kum plikisa, baha Dawan uplika kum diara kakaira ba plikisa. Bara makabi waluya Samuel wina kat bal makabi waluya, anira sa ki pliskam wira ai wis, baha Dawan uplika prapit ba anira sa. Saul Samuel mawan nunca kaikras kan. Nu apia dia muni pyu nani ailal ba kaikras kan. Bara Samuel bila wisa baha ba yang sna. Imbait mai munisna plun piaia kaisa yawan wal. Israel almuka nani ba baha ramara utla kum bri banghwi kan asla taki aisi kaikaia watla kum bara sakripais bahara sin dauki Dawan ra yabi kan. Baha ba prias watla apia kan, baha ba timpil apia kan. Baha ba utla kum kan. Bahara tawan almuka nani ba asla takan kan, king kum briaia makaban ba dukiara aisi kaiki banghwi kan tadi, nahki natkara king kum briaia ba. Bara nanara Dawan mihta win kan Samuel ra, man nani asla taki bangs, tawan almuka nani asla dauki bangs. Bara Samuel ba pat asla daukan kan, tawan almuka nani 30 waitna nani baku baha watlara. Bara win kan baha warkka witin nani, witin wal prawaisa wahma kum nina Saul, Benjamin kiamka tila wina. Bara nanara witin nani wal prawan, bara Samuel mita bri auya Saul ra plun piaia. Bara wisa man diara makabi walaia balram ba yang mai wimna yauhkara, kuna nanara kaisa uli wa plun piaia. Saul nu apia sa dia dukiara bri auya sa. Saul ai tanka briras kan Gâd mihta sakan ba witin ba Israel witka tara ai mangkaia, Filistian nani karnika munuhta wina Israel ba swakbi sakaia ba Saul ai tanka nan sin briras kan. Bri ukakam nani tiwan yu yumhpa bri ba dukiara lika sari bripara. Baha nani lika pat sakan sa. Sakuna Israel luhpia nani diara kum kau tara pali brin dauki ba sika man bara wamtla uplika nani ba sut sin. Samuel mita Saul ra wisa bri ukakam nani tiwan pliksma ba dukiara sari takpara. Baha ba pat sakan sa. Kuna na minit awarka na Israel almuka nani sut ba, Israel uplika sut ba man nitkam takisa. Saul ai tanka briras kan. Witin wihta tara kaia kan ba, king tara kaia kan ba, war tara na aiklabi win munaia kan ba, Saul ai tanka nan sin briras kan. Bara Samuel bila wisa man nitkam takisa. Gâd man nitkam takisa, tawan uplika man nitkam takisa. Bara ba win taim Saul bila pana win. Sakuna yang lika Benjamin kiamka wina sna, Israel luhpia nani tila wina kau sirpi ba. Baha purkara Benjamin kiamka aiska tilara yang taya nani ba kau wiria lupia sa. Bara nahki baha nani yang ra ai wisma? Bamna Samuel bui Saul bara ai albika sin brin, bara rum ba bilara brisi tibil pliska kau tara ba lamara yan iwan. Upla 30 pura pat paiwan nani bara kan bahara iwi bila kaiki kan ba tilara. Bara Samuel bui kuk waitna ba ra win: Wina pis kum ridi daukaia mai katna ba bri bal. Kuk ba aihni pali wan, kuhma wina aiska ba sakan bara Saul mawanra kahban wina piakan painkira. Bara Samuel bila win: Saki suni wirihka ba nanara mamwanra kahban sa, bamna brih pis kan yang bui suni swiri kan man pima wisi. Naiwa yua yawan aikuki naha pata pibia dukiara upla nani paiwri. Baha yua Saul ba Samuel wal iwi plun pin. Baha bara pura pliska holi ba wina tawan mayara bal iwan, bara utla bahnara krikri kum pat ridi daukan kan Saul dukia. Bara Saul mahka yapan titan ra Samuel bui Saul ra winan witin kau buras kan bamna: Bus, bara yabalkam ra impaks. Saul buan bara witin nani wal sut tawan yabalka ra taki wan mahka impakaia. Bara tawan tara ba wina mahka yabal wapni bara taki wapan bara Samuel bui Saul ra win: Albikam bara wis taura wabia, bara man wiria takas. Dawan diara ai win ba mai wiaisna bamna. Yawan nara kaikisa Dawan Gâd Saul ra bak sakisa Israel witka tara kaia. Dawan witin ai taura auya ba. Bara Israel almuka nani sin pat ridi takan kan, Samuel mita pat win kan, Israel kingka Gâd mita bak sakan ba nara aula sa. Bara man nani ridi taks plun kum piaki, baha utla bak sakan watla kum bri banghwi kan witin nani Dawan ra ai pura sunaia, sakripais daukaia watla kum, bahara witin nani kira asla takan. Bara Saul ra plun painkira nani dakakan bara win, nanara man ra naha tawanka wirihka na man ra maikisa. Naha tawanka ta briaia ba man ra maikisa. Man kama naha tawanka ta briaia ba. Tawan uplika sut ba tanka brin, Saul ba witin nani ai ta uplika tara kaia kan ba. Baha pata tara ba pin ninkara aikuki lilia takan bara nanara pat tutni kan bara Samuel plis kum yaban ai watlara Saul ra, bara Saul bara yapi lalawan. Titanka Samuel mita wini bukan kau Saul ba prawi kan, wini buki bara win mahka impaks. Yabalkam ra mahka taki was. Bara Saul buan bara ridi takan ai albaia wal mahka impaki aula kan, Samuel sin yula kahbi balan yabal ra, yula kahbi wal balan tawan ba wina autra. Bara Samuel mita Saul ra wisa, albaiam bara wis wira wabia, naha na yawan wal baman aisaia brisa, Dawan diara ai win brisna ba mai wiaisna. Sapta 10 ra wabia taim kaikbia, Dawan dia wiaia brikan ba Saul ra, bahara param wibia. Latwankira nani, Dawan Gâd ba yaura paiwan dauki ba paiwisa, ai uplika kaia, ai uplika taura aimakaia. Saul mita makabras kan, Gâd mita bak sakan kan, wihta tara mangkan. Sakuna yawan kaiki kabia taura naha waitna Dawan ra bila uya walras kan. Ta pyua wina uya Dawan laka ba uya tara kulkras kan Saul ba. Saul Dawan bui bak sakan Israel witka tara kaia. Baha sim Gâdka ba Saul ra paiwan Gâdka ba yawan nani ra sin wan paiwisa, wan famali pain ta briaia, wan famali pat bri ba help munaia, upla tiwan nani ba pliki swaki sakaia. Naha Gâdka hulikira ba Saul ra sakan ai uplika nani pat bri ba swakbi sakaia, patka ba wina saki brih balaia, Dawan mita bak sakan Saul ra. Naha sim Saulka kiamka tila wina sika kum balata ba, baha ba Pal. Pal ra Gâd mita bak sakan kan, ai bila ba brihwaia nesan nani walara sin. Naiwa yawan nani ra sin baha sturka yamni ba bri balan sa. Tingki Dawan ra wisa, ai latwanka laka tara ba yawan nani ra param wai marikan sa. Kaisa wan pura sunaia. Dawan Gâd, tingki mai wisna man ba Gâd sma. Diara nani takaia ba kau kaina manas man pat kaikisma. Dawan, mamkabisna Miskitu nani ailal man warkkam ra paiws Dawan. Miskitu luhpia nani tiwan ailal bara sa. Sasmalkra pain nani yang nani nit sna. Ta uplika pain nani nit sna. Marit upla pain nani nit sna serts bilara Dawan. Wahma pain nani nit sna Dawanki. Man warkkam ra yus munaia Dawan. Mamkabisna Saul ra paiwram kata baku, Samuel ra bara Saul ra paiwram kata baku sin Dawan, sim baku paiws Miskitu ailal Dawanki, man warkkam ra yus munaia. Baha ba makabankisa man luhpiam Jisas Kraist nina ra. Amen.